Seiso. Hieno seiso. Hyvä seiso. Hieno seiso. Alas. Hieno alas. Hyvä alas. Seiso. Hieno seiso. Hyvä seiso. Alas. Seiso. Alas. Hieno alas. Jalat taas ihan solmussa. Seiso. Hieno seiso. Hyvä seiso. Hieno seiso. Hyvä seiso. Niin. Alas. Hieno alas. Seiso. Hyvä seiso. Alas. Hieno alas. Hyvä. Seiso. Hieno seiso. Alas. Hyvä alas. Hienosti. Seiso. Hieno seiso. Hyvä seiso. Alas. Hieno alas. Hyvä alas. Odota. Seiso. Hieno seiso. Hyvä seiso. Alas. Hieno alas. Hyvä alas. Seiso. Hyvä seiso. Alas. Hieno alas. Seiso. Hyvä seiso. Vapaa.